Emin atı jönüm 70 milyar Murat Begulu, Şıqız Kazakstan oblısı, Tarbağatay Audanı, Kuyğan Aulından kelip oturum. Osu salburunga. Akelip oturgan tazım, Lashın atı tazı. Lashın, ya? Lashın, Lashın atı tazı. Bir jastan asqan, kızıl tazı. Kança boldı? Bu, osu tazımen aynasqa, bağlay gününden espil gel osu. Espil gel, neşe jasından? 6-7 jasından bastad. Ülkendermen, Aulda ülkendere tazı bir tüsteytinermen. Birge jürüp, soksilerin birge yerip. Осы ұлттық тазымызды сол жасымдан бастап насихаттап, түрлі осындай қай жерде қазақстан жүрісінде болып жатса, соған баруға тырысып, қолдап осы. Сол тәрізді міне бүгінде осындай қолдап кеп қалдық тазымызды жетектеп. Лашын қандай-қандай аңдарға түсті? Лашын қазір бұл жас таз, бір жастан асқан. Әзірше сол қоян, түлкі, қарсаққа сол салып жүрміз. Аллаға шүкір. Yurgan aldı. Bitimi erekşe boldı küçük gözden. Bitimi jünü tıkır boldı. Jünü tıkır. Niye tıkır boldı? Barlığı osı tazının küçük gözünden nesine kızıktınız? Qalay taŋdadıңız? Bu sonday şustrı boldı. Şustrı boldı. Urgaş qan şukur. Aha, urgaş. Jıldam sonday iyi. Qazir de sonday qazir. Dalağa çıqqanda bir orında turmaydı. So bir el kezektigi qatınadı küçük gözden. Сонтан осы күшіктерді тасырап, жаңа бітімі де бөліп, бітімі барлық стандартқа сәйкес деп ойлаймын. Сөз осы сәйкес, стандартқа сәйкес. Қазір енді жаңағы көзі негізі бүркіт көз деп атады. Аха, бүркіт көз дейді, иә. Бүркіт көз қанталап не, қоңыр дейді ғой. Қанталап тұрған болу керек. Сол негізі көз жанары жақсы болу керек қой. Көз жанары. Тазда, тазын сол басқа иттердің ерекшелігі сол көз жанары. Көз жанарына. Көз жанары, иә. Жаңағы бітімі одан кейінгі. Құлағы шашақ құлақ негізі бұл күшік тазы. Енді тұр шашақ енді қалыңдап түседі жылдан жылға. Аха. И басқа жүнді жаңағы артып жүні, артық ет жоқ бұл жерде. Өзінің тазын ерекшелігі ол тазға сән бітім болады, кескін болады. Сол кескін осы мен Лашын бойынан табылып тұр. Лашынның бойынан кескіндер табылып тұр ғой. Табылып тұр, дейді. Сондықтан осы көзім түсіп, осы тазын асырап алдым. Қанша тазың бар Тарбағатайда? Үш тазым бар. Үш тазың бар ма? Қандай-қандай? Ақ қоян деген тазым бар. Ақ қоян. Ең алғаш. Ең алғаш құстағаның. Алғаш, ақ қоян. Ол неше жасар ақ қояныңыз? Ол 6 жасар. 6 жасар ма? Тұқымы? Қазақи. Қазақи тазылар, иә? Бұны қай жерден алдыңыз? Айтпақшы. Негізгі тұқымы сол Алматы жақтан келді. Алматы жақтан, Алматының қай жері? Ол жағы мен нақты білмеймін. Әйтеуір жігіттер алып келген питомник деп сол асыраған сол. Жақсы, жақсы. Ал сәттіліктер тілеймін. Иә. Рахмет, рахмет. Иә, ұлттық өнерді ұлықтап жүре беріңіз. Әмин. Иә, қазақ болайық. Мықты болайық. Ер болайық. Жақсы күндер жолығайық. Белгіленген орнынан кетіп қалса, Асқарбек Лиман. Асқарбек Лиман. Жарыс алаңына шақырылады. Жылдам жатамыз, жігіттер. Ауаның ашық кезінде шырып алайық. Асқарбек Лиман. Пара бер. Бір шақырып ал. Асқарбек Лиман. Асқарбек Лиман, Катонқарағай, Шығыс Қазақстан облысы.
Belgilenen ordan ketip kalsa, sizde jartayaktan bolup ketemez. Askarbek İman. Askarbek İman. Jar salağına çakırlar. Kıldan katamız jigitler. Ауанын ашып келіпте шырып алайық. Асқарбек Лиман. Бара бер. Бір шақырып ал. Бір шақырып ал. Асқарбек Лиман. Askarbek İman, Katon Karagay, Şırıs Kazakistan Oğuzhan'a. Kesin, çıkarmasın.